Гүрэндэмнай ниигэмэй архитекторнуудай түрүүшын мүрысөөн түгэсэбэ. Эдэ мэргэжэлтэд ниигэмэй бэрхэшээлнүүдые шиидхэхэ зорилготой дүримүүдые болон үүсхэлнүүдые зохёожо бэелүүлбэ. Тус мүрысөөндэ бүхыдөө далаад хад мянга гаран хүн хабаадаа. 200-нь түгэсхэлэй шатада орожо, «Сенеж» гэһэн хүтэлбэриин газарта уулзажа, һуралсал гаргаһан байна. Түгэсхэлэй шатада орогшодой тоодо Буряад Уласай Толгойлогшын ба Засагай газарай захиргаанай хүтэлбэрилэгшын, мэдээсэлэй бодолгын, олониитэтэй харилсаануудай ба олониитын түсэлнүүдэй талаар орлогшо Ирина Доржиева. Мүрысөөндэ олон политтехнологууд, медиа менеджернүүд, интернет технологиуд хабаадаа. Тиигээд тэдэнэй дунда 74 хүн илагшад болобо гээшэ. Мүнөө хадаа Юрэнхылэгшын захиргаан хоёр дээдэ һургуулинуудта ниигэмүүдэй архитекторнуудые бэлдэжэ эхилхэ. Гүрэнэй Юрэнхылэгшын захиргаанай хүтэлбэрилэгшын орлогшо Сергей Кириенко ниигэмэй архитекторнууд гэһэн шэнэ мэргэжэл эрилтэ ехэтэй гэжэ тэмдэглээ. У вас уникальная ситуация. Вы создаёте профессию. И вы все соавторы. Своими мыслями, своей энергией, своим талантом, своим профессионализмом, своей активностью вы создаёте эту профессию. Она создаётся на наших глазах. Ниигэмэй архитекторнуудай мүрысөөн «Россия — страна возможностей» гэһэн бэеэ дааһан арилжаанай бэшэ эмхи зургаан болон Юрэнхылэгшын академиин дэмжэлгээр гүрэн дотор ниигэмэй эрхим архитекторнуудые оложо шэлээд, тэдэнэй тогтууритай бүлгэм байгуулха зорилготойгоор үнгэрөө гээшэ. Владимир Севрюк, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Жэл бүри Буряад Уласай үйлэдбэриин ба худалдаанай манай хүрэнгыжүүлгын яаманай даабаряар эдеэ хоолой зүйлнүүд шалгалта гарадаг. Тиигэжэ шанарыень һайжаруулха хэрэг ябуулагдадаг. Мүнөөдэр энэ шалгалтада дүрбэн эдеэнэй зүйлнүүд хабаадана. Ямар бэ гэхэдэ, лимонад, зөөхэй, пряник болон паштет. Тусхайтаар туршалгын удаа нютагай үйлэдбэрилэгшэдэй болон бусад можо нютагуудай дээрэ дурдагдаһан эдеэ хоолой дүрбэниинь лэ шэлэгдэн абтаа. Шалгалтын бодото байхын тулада наймаанай бүхы тэмдэгүүд нюлса болгогдоһон байна. Дүрбэдэхи образец гашуун байгаа. Нэгэдэхинь нэгэ хүдөөгэй амтатай шэнги байна гү? Хүдөөгэй амтатай, арай даа, как будто мүнөө һая сметана хээд гаргашаһан шэнги. Эдеэ хоолой зүйлнүүдые Улаан-Үдэ хотын ажаһуугшад туршажа үзөө. Шалгалта яажа үнгэрөөб гэхэдэ, табигдаһан дүрбэн эдеэнэй зүйлнүүдэй жэшээнүүдһээ хүн бүхэн бултыень туршаад, харин шэлэһэнэйнгээ удаа нэгэндэнь лэ дуугаа үгэхэ аргатай байгаа. Талханай зүйлдэ дуратай хадаа би нэн түрүүн пряникһаа эхилхэ гэжэ бодобоб, тиимэһээ нэгэдэхиеэн туршаад үзэхэмни. Энээниие үзэхэдэ, талханиинь нэгэ хатуу шэнгеэр һанагдана. Тиигээшье һаа сахарынь болохоор харин хатуухан байна. Хоёрдохи болохоор зөөлэн байна. Зөөлэншье, тиигээд сахарыньшье юутэй болохоор. Гурбадахинь талханиинь баһа хатуу. Нэгэдэхитэй адлирхуу амтатай байна. Энэ дүрбэдэхи, гурбадахи ходо зөөлэн. Харин намда тон ехээр хоёрдохинь һайшаагдаа. Хоёрдохиин дуугаа үгэхэмни. Сэгнэлтын дээрэ байхын тула дегустациин эдеэ нэрэгүй болгоод, шифр үгөөбди. Образец 1, 2, 3, 4 гээд бэшэгдэнхэй. Ажаһуугшадай эдеэ туршалга болбол шалгалтын түрүүшын шата болоно. Хоёрдохи шатада юунэй болохые Буряадай ЦСМ гэһэн эмхиин техническэ гуримшуулгын талаар захиралай орлогшо Елена Полянская хөөрэхэ. Итоговое заключение о качестве дегустируемой сегодня продукции можно будет сделать только по результатам её испытаний. Сейчас она параллельно проходит исследования в аккредитованных лабораториях, где её исследуют на соответствие требованиям нормативных документов, в том числе проводят микробиологические исследования, определяют содержание ГМО. Арадай жюриин һанамжаар, сэгнэлтэ гараһан эдеэ хоолой зүйлнүүдһээ 20 процентдэ хүрэмэ «Хурса ээзгэй» гэһэн бүлэгтэ «Молоко Бурятии» болон «Казанский молочный комбинат» эмхинүүд түрүү һуури эзэлээ. Үрмэнэй тоһо холисотой эльгэнэй паштет гэһэн зүйлөөр «Лыткаринский МПЗ», группа компаний «Руском» диилэжэ гараа. «Зебра пряник» гэһэн зүйлөөр «Сибирский вкус» гэһэн Абаканай үйлэдбэрилэгшэд түрүүлээ. Газтай лимонад гэһэн зүйлэй дунда Эрхүүгэй «Байкал Инком» диилэһэн байна. Арадай дуугаа үгэлгөөр энэ илагшадые тодоруулаа гээд һануулнабди. Үлэмжэ шанар һайтай эдеэнэй зүйлнүүд тухай СС шиидхэбэри этигэмжэтэй лабораторинуудта шалгалта гаргуулһанай һүүлээр лэ абтаха юм. Гэрэлма Жигтэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.